Зӕххыл цы стырдӕр хӕст ӕрцыд, йӕ уым ирон туг дӕр ныккалд. Фӕмард сты фондз фырты мадӕн йӕ сомбоны райдзаст фӕндтӕ, йӕ зӕрдӕйы ныфс ӕмӕ хъару куы ахастой семӕ мӕрдтӕм. Тох ныккодта дӕлӕ Германы стыр хӕсты. Плиты Хъӕбатыр хорз саг хӕстоны, ой, сӕрибарыл хӕцӕг нӕ бӕсты сӕрвӕлтау. Ныййарӕг мады кадӕн йӕ ныфс, йӕ хъаруйӕн курӕм уӕ, сыстут! Ой, уӕрӕйда, мадӕлтӕй макуы райгуыра. Ой, Исайау карз чи нӕ кодта, знӕгтимӕ. Сӕрибарыл хӕцӕг нӕ бӕсты сӕрвӕлтау. Ой. Аминӕт! Хӕсанӕ! Иууылдӕр дӕ нуазӕнтӕ нӕ уыдысты, Кади. Ома уыдтӕ нырон дӕр баба, Аминӕт. Мӕ лӕппуйы зӕрдӕ йын нуӕзта арт чи ссыгъта. Нӕ, нӕ ма афӕлиз. Кади, дӕ нуазӕны ныгъдау уал бакодтаис? Лӕппу, хъусыс? Афтӕмӕй дӕ нал ауадздзынӕн. Чындзӕхсӕв дын кӕнын. Кӕд исты кодта? Ницы, ницы, мӕ хъӕбул, ма фӕтӕрс. Кади, йе ртӕ хъӕбулы хӕсты цӕхӕры куыст, уӕд цӕй чындзӕхсӕвы кой кӕныс? Бузныг, Бимболат. Ӕгайтма мын сӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтай. Абон мӕ хъӕбултӕн се ппӕтӕн дӕр чындзӕхсӕв кӕнын ӕз. Мӕнӕ дӕ Елмысхан, ӕри-ма мӕм дӕ ус фӕлмӕн къухтӕ, ӕз сӕ мӕ дӕлӕртты бакӕнон, мӕ комытӕфӕй сӕ схъарм кӕнон. Уадз ӕмӕ Георгийы ссыдмӕ мады зӕрдӕ рӕвдауон. Георги. О, о, Георги! Иу хсӕв сыл зылдтӕн, кӕд та сӕ зӕгъын ӕхсӕвы йӕхи исчи байгом кодта. Георги йӕ сӕр урс базыл радав-бадав кодта, цы буц, цы рӕвдаугӕ дзырдта дӕ ном. Мӕ фырттӕ кӕй уарзтой, се ппӕтӕн дӕр чындзӕхсӕв кӕнын. Ӕмӕ сӕ цӕмӕй зоныс? Мады зӕрдӕ зонӕг, акӕс-ма уӕртӕ чызджытӕм. Абон дӕр ма сын уыцы къабатӕ хъуыды-ма йӕ кӕныс? И? Аллах, Аллах, Анушан, мӕнӕ дӕ хынцы дзӕбӕх. Фыдбылызӕуӕхай, уӕ цыбӕлтӕ мын мӕ хуыны бӕркад сурынц мӕ мӕ уазӕджы раз цы нывӕрдзынӕн. Дзӕбӕх куыд цъиллинджытӕ кӕнут, зонут ӕй, афондз усгуры кӕй ис. Чызджытӕ, Ханысиат дӕр йӕ тӕккӕ амондӕй гургӕйӕ у, ӕмӕ кӕд йӕ хӕдзармӕ йӕ хуын не ппӕт разӕй мӕн ӕрбахаста. Нӕ зӕронды фӕхъхъау дӕ Хуыцау фӕкӕна ӕмӕ дӕ мӕнӕ астуры къуыра куы нӕма скӕнай, амондагурӕг дӕ зӕронд та хынджылӕггаг. Дӕ зӕронд, ӕмӕ дӕ итувӕрд, дӕ чъырӕй цагъд, дӕ Аллах, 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 сай, сай, мӕнӕ пълныл цы схӕцыдтӕ, хӕрзиуджытӕ мын мыййаг куы нӕ дӕттыс. Эх, ӕз хӕрзиуджытӕ куы дӕттин, уӕд дзы мӕнӕ ацы риуыл бӕргӕ рцауын. Ӕмӕ куыд, Аминӕт? Цӕугӕдонмӕ дын нӕ загътон. Тӕхгӕ дын куы зӕгъын, Аминӕт, донмӕ. Тӕхгӕ загътай? Эх, ӕвӕдза, бӕргӕ сисин мӕ базыртӕ. Сымахӕй зонут, куыд хорз у цъӕх арвы хъӕбысы. Цыма дӕ раст дӕ мады стъалытимӕ бацӕуы симды. Хӕдзары искуы тӕхгӕ? Тӕхгӕ. Кӕд? Мӕ фыны. Мӕнӕн дзы тас нӕу. Тӕхӕгӕй дӕр мӕ шофырӕй дӕр мӕ удхӕссӕг уынын ӕз. Ӕз фистӕгӕй чи цӕуы, йӕ уыдоны уарзын. Кӕд ӕрбацӕуы, нӕлгоймагӕй Хуыцау куы фӕкодта. Ӕрӕмбӕхсӕм-ма. Кӕс, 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 кӕс. Ацы бӕстоны ӕфснайдтытӕ чи бакодта? Чындз мӕ хӕдзары куы нӕ ис, уӕд. Цӕуылнӕ ис чындз дӕ хӕдзары? Сымах та цы зӕдтӕ ӕрбахастой мӕ кӕртмӕ, е? Фондз фырты ма уӕвгӕйӕ, дӕ хӕдзармӕ рауай, зӕгъгӕ, никӕмӕн зӕгъыс ӕмӕ кӕсыс, мах дӕр та нӕхи къахӕй ӕрбалӕгӕрстам. А кадисӕр уӕ фӕхъхъау ӕрбауа, кадисӕр! Сымахӕй мӕ хӕдзары фондз куы фенин, уӕ цот мӕм фондз фондзы куы бауиккой, уыдон авдӕнтӕ кусин, мӕнӕй амондджындӕр бӕргӕ нӕ уаид. Уый тыххӕй дӕ уарзӕм, Кади. Дӕ фӕлмӕн ныхасӕй та нын нӕ зӕрдӕтӕ бахъарм кодтай. Мӕ лӕппутӕн цы зӕгъон, мӕ лӕппутӕн? Цалынмӕ дӕм артау цы галуантӕ саразӕм, уӕдмӕ дӕм устытӕ нӕ хӕссӕм ӕмӕ фесты. Чызджытӕ сӕ устӕ далитӕ ма руадзой, фырӕнхъӕлмӕ касты. Ай, куыд уын амардтӕн, я? Тобӕ, зӕгъ, тобӕ, тобӕ. Ау, кӕдийӕн йӕхӕмӕ нӕ сӕрӕн фырттӕ ис. Уыцы сӕрӕнӕй нырмӕ куы никуы никӕй аскъӕфтой. Ӕмӕ исты бирӕгътӕ сты. Тӕттай цы къӕйныхӕстӕ сӕхи куыд хъарынц? Хи хъарыны касты кӕныс, дурын дедайау йӕхицӕн ӕрхауынӕй чи тӕрсы. Мӕн бафхӕрын йеддӕмӕ мацы ратт. Цӕй, ссӕуӕм. Цирчы бӕхау дӕ къах цы систай, цӕуыннӕ цӕуыс? Ӕгонгӕй, уӕдӕ ма дӕ къӕхтӕ равӕрис. Ӕгонгӕй. Лӕджы фыдхӕрынмӕ нӕ бӕззынӕ, адӕймаг рӕсугъд ӕмӕ кадджын фӕллойӕ уды та дзы дӕхи уарз лас. Уый хыгъд йӕ уд радав-бадав кӕнын хорз зоны. Чи сӕ, уый нӕ уӕддӕр искӕй схӕсдзӕн. Цыдӕр ма ӕмбӕхсут. Ӕмбӕхсӕм, ӕмбӕхсӕм. Мӕ мӕнӕ кӕд Ханысиатимӕ фӕйнӕ кафты скӕндзыстут, уӕд ӕй зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ нӕ уӕд цӕмӕй тӕрсын кӕныс, чи? Радавут ма уӕдӕ фӕндыр. Ой, ой, да фосмна Дӕ фырттӕ кӕд изӕр ӕрбацӕуынц. Кӕдӕм лидзут, ӕй, фӕлӕуут-ма! Гъеуӕд мӕ фырттӕн сӕ уарзӕтты базыдтон, сӕ хъӕлӕстӕ сын куы айхъуыстой, уӕд лидзынмӕ куыд фесты. Базыдтай, фӕлӕ иннӕты нӕ фӕхъуыдтын куыдтӕ. Аминӕт! Аминӕт, иу цыдӕр дын зӕгъдзынӕн мӕ мын нӕ куы зӕгъай, уӕд фӕдӕлдзӕх уыдзынӕн. Куыд фӕдӕлдзӕх уыдзынӕ? Зӕхх мӕ бын аскъуыйдзӕн. Ӕмӕ дын о куы зӕгъон, уӕд та? Нӕ! Цӕуыннӕ, Аминӕт? Никуы ма федтон, зӕхх куыд аскъуыны ӕмӕ адӕймаг куыд фӕдӕлдзӕх вӕййы, уый. Де сӕфтмӕ цӕмӕн уыныс, Аминӕт? Ме сӕфт дӕр дӕ нӕ уынын, мӕ зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цӕуыс. Ничи цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Ничи? Ничи. Цалынмӕ цъӕх арвыл ӕрзилон, цалынмӕ хӕдтӕхӕгыл сахуырон тӕхын, уӕдмӕ ничи. Ӕмӕ уый фӕстӕ та? Уый фӕстӕ, уый фӕстӕ кӕд дӕ сӕр адестӕн кӕндзынӕн, уӕд та, кӕд мӕм дӕуӕй хуыздӕр ничиуал кӕсдзӕн, уӕд та баххуыс ма мын кӕн хӕдтӕхӕгыл тӕхын сахуырын. Эх, Аминӕт, ды мын куы сразы уаис, уӕд дӕс ӕгас зӕххы къорийыл ӕрзилын кӕнин хӕдтӕхӕгыл. Мӕнӕ цы хорз дӕ! Афтӕмӕй цӕг мӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуай. Эх, Аминӕт. На. Ма кӕн, Аминӕт. Науӕд дӕлдзӕх кӕнынмӕ ма дӕ хӕдтӕхджыты скъоламӕ чи аласдзӕн? Поезд. Аминӕт. Зӕгъӕм, ӕз сразы дӕн. Мӕхи Аминӕт. Мӕхи Аминӕт. Ныртӕккӕ дӕр ма сомытӕ куы кодтай. Ард дын бахӕрдзынӕн, Аминӕт. Хорз. Бахӕр ард. Дӕ мад дӕ фыды цӕсгомӕй. Кӕй мӕм ницы бар дардзынӕ, мӕ мӕ кӕй сахуыр кӕндзынӕ хӕдтӕхӕгыл тӕхын. Ард дын хӕрын, Аминӕт, нӕ сыгъдӕг уарзтӕй. Цавӕр уарзтӕй? Хатыр, Аминӕт, мӕхи уарзондзинады кой кодтон. Ӕнӕрӕдыд, ӕнӕ дӕхи мӕнӕ мӕхи уарзондзинады. Кӕд дӕ бон ард бахӕрын уӕд ма нӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы сафӕм. Аминӕт. Ард дын хӕрын, нӕ мадӕлтӕ, нӕ фыдӕлты рухс цӕсгомӕй. Ард дын хӕрын нӕ цӕугӕ суадӕттӕй, нӕ хӕхтӕй. Тыхдомд кӕй никуы бакӕндзынӕн дӕ уарзт, дӕ рӕвдыд, ӕмӕ дӕ кӕй сахуыр кӕндзынӕн хӕдтӕхӕгыл. Мӕнӕ, мӕнӕ синтӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр дзы нӕ уыдзӕн, нӕ? Нӕ уыдзӕн Аминӕт. Уӕдӕ, уӕдӕ, ама къух. Аминӕт! Аминӕт! Эх, Хасана! Ӕрмӕст ой нӕ, Хасана. Цӕуыннӕ, Кати? А, уый дӕуӕн нӕ бӕззы. Уӕлӕрвтӕм чи тӕхы, уый бындар нӕ ратдзӕн. Мӕн та афтӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ цоты цот авд-авды бауой. Кати, Аминӕт хорз чызг. Ӕмӕ дын чи загъта ӕвзӕр уый? Тӕхӕг уыдзӕн, уӕлӕрвтӕм тырны, ӕмӕ йын йӕ фӕндагыл ма лӕуу. Ӕмбарын дӕ, Кади. Моле хистӕртӕ кӕй ис, уый дӕр мӕ нӕу рох. Фӕлӕуу ма тӕргӕйттӕ кӕнын афон дын нал у, нал. Хасан, Аминӕт дӕ фӕлваргӕ кӕны. Уый дӕ амонды сӕрыл зӕххы къорийыл дӕр ӕрзилдзӕн, уӕд ын хурчик дӕр хӕсдзӕн. Ӕццӕй нӕ кӕд? Кади о, кади уый тыххӕй ӕрзилдзӕн хуры фӕрсты, мӕй, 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 мӕй чызг дӕр ын ӕрхӕсдзӕн. Фӕлӕ Аминӕт Аминӕт нӕ. Хабар. Гай. Скын. Хъус. Уарзон зарӕг. Ӕцӕгӕн. Уастӕн ӕнтыст фӕуай, О, сау рӕсугъд, бабын кодта чызгай, нӕ мидбылхудт. Рӕсугъд зарӕг сусӕгӕй кӕнын аив нӕу. Хъӕрдӕрӕй ма йӕ сисут. Хъӕрдӕрӕй. Хъӕрдӕрӕй та дӕ чындзӕхсӕв. Ӕз чындзӕхсӕв нал кӕнын. Алыги. Уартӕ минӕт ӕрбацыд. Сӕруындзыгӕй кӕсы. Ницы кӕн, ахудут. Тагъд мӕ халахӕрдзыстут. Цы кодтай, Хасан? Тӕфсӕгыл бахӕц, зыр-зыр куы кӕныс. О, Кади! Сымах хуыссӕг нал ахсы, фынӕй кӕнын афон у. Кади, ахӕм мӕйдар ӕхсӕв. Хуыссӕджы бӕсты стъӕлтӕн ма йын бирӕ хуыздӕр. Ӕмӕ нырма ды цы мбарыс стъӕлтӕн? Табуафси, мӕнӕ замманай бумбули гобан. Аут мӕнӕ уым фӕйнӕ къафет. О, кади изутаус къафеттӕ. Кади, цы зоныс? Гыццылтӕ нын нал сты, мытаман дӕрон къафеттӕ ис. Чызджытӕн сӕ дӕттинаг уыдтӕ. Чызджытӕн, фӕлӕ ма рбайрох сты. Афтӕмӕй дӕ чындзӕгтӕн се взӕгтыл цъутхӕлттӕ куы рзайа. Ай, чындзӕгтӕ мын куы ай, чындзӕгтӕ. Цӕй кад Мӕхимӕ гуырхон Ма та райдай. Мӕнӕ ма бакс-ма сӕм. Афтӕ къафет хӕрдӕй сӕ дӕндӕгтӕ куы рхауой, уӕд ма сӕм чи бакомдзӕн? Цай, цай, зыд ма кӕн, ха, ха, уый та Хасанайы хай у. Хасана, айс дӕ хай хамна. Мӕн нӕ хъӕуы. Ӕри-ма мӕнӕн. Уымӕн йӕ хай Аминӕт. Цай? Кати. Кӕсыс? Кӕсы та. Йӕ афтӕ мыщ куы кӕна, уӕд мах аххос нӕ кӕны. Ныр дӕу йӕ рӕстӕджы дӕ фыд Данелӕн куы нӕ радтаиккой, уӕд дын мӕ хуызӕн къобор лӕппу дӕ уыдаид. Уӕдӕ. Къоборӕй марут, къоборӕй. Мӕнӕ къоборты къобор дӕр мӕхӕдӕг. Чермен дӕн ӕз, Чермен. Оллох-оллох. Кади, Чермен та мыл цӕмӕ сбардта? Исты ӕнхъӕлдӕн уыдысты гуӕццӕгӕн. Мама, фылдӕр дӕр уымӕн уарзыс. Иууылдӕр мӕ зӕрдӕйы уидӕгтӕ не стут. Уыцы зӕрдӕйы уидӕгтӕ кӕд тагъд устытӕ рдавдзысты ӕмӕ ацӕудзысты, стӕй демӕ цӕргӕ баззай. Ныр дӕр сын цыма рады бар нал дӕттыс, афтӕ мӕм кӕсы, а? Табуафси, тӕккӕ бон дӕр рдавӕнт. Уыдон дӕр та мӕ фылдӕр уарздзысты. Уый та цӕй тыххӕй? Кӕстӕртиу дӕм, мӕ хур, кӕстӕртиу. Хуыздӕр хӕринаг, хуыздӕр итувӕр. Ай ма кӕнут, йӕ сӕрмӕ цӕуыдӕн ӕгӕр ӕдылы. Уӕдӕ фыдрӕвдыд нӕ зоны ма. Лӕппутӕ, Данел уарзон зарӕг ма йын акӕнӕм. Мӕ Иры фӕсивӕд та цинӕй дӕ хъыгӕй Фӕлахстон мӕ сау зӕрдӕ дӕу. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй? Ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Кӕй чызг мыл скӕндзӕн, зӕрдӕриссӕн хъарӕг, кӕй каунӕй ризӕн къӕдзӕх. Ай Кади кӕсы та. Цӕй кӕд Аминӕт йӕ цард йӕ бон уӕд бар йӕхи. Фӕндагӕн ис. Ис шахт. Фӕндаг ис. Дӕумӕ уымӕ ныхас, Бимболат. Зӕгъ-ма, дӕттут Аминӕты мӕ хӕдзармӕ ӕви нӕ? Баба, о, йын зӕгъ, кӕннод кӕсыс, цыдӕр кӕны мӕ йыл исты куы рцӕуа, уӕд мах аххос фӕуыдзӕни. Хъусыс, Кали, уый хъазты мдзӕгъд нӕу. Мӕлӕтхӕссӕн зӕгъыс. Ӕмӕ йӕ уыцы мдзӕгъды фыддӕрагӕн дунейыл мӕ ныхмӕ цы мӕлӕт сыстад, йӕ уый фыддӕрагӕн кӕнын ӕз дӕр абон чындзӕхсӕв. Кати, мӕнӕн дӕр ма искӕй ракур. Ракурдзынӕн мӕ къона. Ӕрмӕст мын зӕгъгӕ кӕн, кӕй уарзыс, уый. Нӕ къласты се ппӕт дӕр. Айда. Ӕрмӕст кӕй фылдӕр нӕма равзӕрстой. Ӕмӕ куы равзарай, уӕд мын ӕй зӕгъдзынӕ, нӕ? Ма тӕрсын кӕн сывӕллоны. Цӕмӕй хъуамӕ фӕтӕрса? Ау, Чермен, нӕу Чермен? Чындзӕхсӕв, дам. О, чындзӕхсӕв. Хъысмӕт дыл йӕ уӕззау уаргъ куы руадза, уӕд йӕ ныхмӕ риуымбӕрц у. Фӕцудыдтай, ныссӕнддзӕн дӕ йӕ быны. Акӕсут-ма, акӕсут-ма, ацал-ауал азы уыйбӕрц фӕллой уымӕн фӕкодтой, цӕмӕй сымах мӕ хӕдзармӕ ӕрбакуват. Фӕлӕуут! Кӕдӕм цӕут? Ау, сымах нӕ уырны, мӕ хъӕбултӕ раздӕхдзысты, уый? Цӕйнӕфӕлтау куырдуаты баззайат, баззайут фӕлтау идӕдзтӕй. Кади, фӕлӕуу-ма, Кади. Нал дӕ зӕрдтӕккӕ хъӕубӕстыл хъӕр кӕн, кӕд йӕ фырттӕн чындзӕхсӕв кӕн. Цӕугӕ, махстаг, цӕугӕ, ӕгас хъӕубӕстыл фехъусын кӕн. Фидараты кӕртмӕ зӕгъ чындзӕхсӕвмӕ рацӕут. Кади, цы кодтай уый? Ӕмӕ дзурын ӕз. О, нӕ хъӕубӕстӕ, хонӕм уӕ. Сармадзанты мдзӕгъдмӕ Фидараты кӕд йӕ фырттӕн чындзӕхсӕв кӕны. Ира, Аминӕт. Цомут, мӕ хуртӕ, ӕнафон у ныр. Кӕдӕм ӕй кӕныс? Кӕдӕм ӕй кӕныс? Нӕ фехъуыстай, ӕз ӕгас хъӕубӕстӕ мӕ хӕдзармӕ чындзӕхсӕвмӕ ӕрхуыдтон, уый? Кади, ӕгъдауджын сылгоймагӕй дӕ зонд цы хъӕубӕсты ды хъуамӕ афтӕ ма бакӕнай. Аминӕт кӕд сидзӕр, уӕддӕр худинаг йӕ сӕрмӕ не рхӕсдзӕн. Ам, мӕ хур, Сидзӕр уды фӕдыл ӕгас мыггаджы намыс лӕууы. Цы хоныс дӕ, худинаг Бимболат? Тыхгӕнӕг мӕлӕт хӕссы. Ӕгас зӕххы къори сӕнтъер кодта. Мадӕлтӕй сӕ хъӕбулты ратыдта. Цӕугӕ, ӕрлӕу йӕ ныхмӕ. Нау дӕ бон. Худинаг мӕ кӕрты цӕмӕн агурыс, Бимболат? Кӕд йӕ сӕр лыгмӕ ратдзӕн, худинаг йӕ сӕрмӕ рхӕссыны бӕсты. Нӕ хъӕбултӕн, нӕ хъӕбултӕн сӕ фӕстӕ бындар хъуамӕ баззайа, ӕви дӕ уый нӕ фӕнды, Бимболат? Цы дзурыс уый, кӕд йӕ ӕрхуд дӕхиуыл? Аминӕты ам нӕ ныууадздзынӕн ӕз. Баба, куы цӕрынадӕй нырмӕ ме стырдӕр бӕллиц уыдысты цъӕх арв стъалытӕ ӕмӕ мӕй. Зӕрдӕ мын бавӕрдта. Ӕцӕй нӕ хӕсад. Чызг, цытӕ дзурыс уый? Дӕ цӕсгом бынтондӕр бахордтай? Йӕ зӕрдӕйы фӕндон ӕргом чи фӕзӕгъы, еумӕ мӕ уд йӕ фӕхъхъау. Ӕмӕ кӕнгӕ дирӕгисы. Мӕ урс дадалитӕ мын бындзыккай куы тона, уӕддӕр дӕм ӕз мӕ хъаст никуы бахӕсдзынӕн, Бимболат. Бузныг, стыр бузныг дӕ маст уайдзӕф ныхасӕй кӕй баивтай. Мӕ лӕппуйы зӕрдӕйӕ мын Аминӕты кӕй нӕ ратыдтай, уымӕй. Цал сын ма уа, Кади, ничи йӕм кӕсы. Нырма разыйы дзуапп дӕр нӕма загътой, афтӕ нӕ арфӕтӕ кӕнын куыд схӕцыд. Аммен, Хуыцау! Темӕ амонджынӕй цӕрӕн уыд. Чындзӕхсӕв, мӕ хуртӕ! Чындзӕхсӕв! Кади, уый суг куы сӕттыс, ӕри-ма, Кади. Кади, ӕри-ма, на-на. Нӕ сугсӕтджытӕ хӕсты быдыр. Ауазтӕн хурмӕ фенау цы Герман, махӕн нӕ хъӕбулты тугкалӕн хӕстмӕ чи баппӕрста, кӕсыс, чызджытӕ дӕрдтӕ зилын байдыдтой, нал кӕсынц ӕнхъӕлмӕ, гӕдымитӕ дӕр нал кӕнынц мӕ лӕппуты цӕстмӕ. Эх, ӕрӕджы дӕр ма цӕй амондджын уыдтӕн. Фӕлӕ мӕ сӕйраг сагъӕс уый нӕу. Зӕгъ-ма йӕ дӕ фыртӕн, Кади. Мӕ хӕрам нӕлгоймагмӕ. Лӕгтӕ сӕ хъарумӕ се хсар кӕм ӕвзарой, уым ма уа, ахӕм заман нӕлгоймагӕн йӕ бынат хӕсты бадара. Сылгоймӕгтӕ, сылгоймӕгтӕ ӕрдзы стыр тых мад у. Уый хъуамӕ дунемӕ уадза мыггаг, хъомыл кӕна сывӕллӕтты. Уымӕ гӕсгӕ мӕм иу курдиат ис. Ма кӕн демӕ уыцы чызджы. Стыр тӕригъӕд дӕхимӕ ма райс. Кади, бӕргӕ йын дзырдтон, фӕлӕ мӕм нӕ хъусы. Зӕрдӕ йын бавӕрдтон, Кади. Дӕ Къабазгай мӕ ныккӕнут ӕмӕ уӕд цӕут, кӕдӕм уӕ фӕнда, уырдӕм. Нана, цытӕ дзурыс уый? Нана, сис фӕрӕт ӕмӕ цӕв дӕ нанайы! Кади! Къабазгай мӕ куы ныккӕнай, уӕддӕр уыцы чызг ӕмӕ къахӕмӕ хӕдзарӕй нӕ акъахдзӕф кӕндзӕн. Ӕнӕбындарӕй баззайӕм, уый дӕ фӕнды. Мӕ сӕрастӕу фӕндаг скӕндзынӕн, ницӕмӕй йӕ батыхсын кӕндзынӕн, зӕгъын, зӕгъын, балӕгъстӕ йын кӕн, балӕгъстӕ йын кӕн, балӕгъстӕ йын кӕн, кӕдӕм фӕлмӕн ныхас нӕ бахъара, уӕд та, уӕд та фыдӕлты гъдаумӕ намыс. Ды йӕ сӕрыхицау дӕ, ӕмӕ дӕ ныхасы сӕрты хъуамӕ ма ахиза. Кади, цытӕ дзурыс уый? Кабашкай, уынгӕг куы ныккӕнай, уӕддӕр уыцы чызгмӕ хӕдзарӕй нӕ къахдзӕф кӕнӕ. Мӕнӕн ма сдзурын! Хасан, дзаумӕттӕ срӕвдз кодтон. Аминӕт, куы баззаис? Кӕм куы баззаин? Ам. Хасан, Мӕ фӕндӕн ивӕн нӕй. Ме стыр уарзт мын сидзӕрӕй уадзынмӕ хъавыс? Цы загътай? Цы загътай, Аминӕт? Ау, афтӕ тагъд айрӕзт мӕ амонд, мӕ уарзты хуры тынтӕ. Де стыр уарзтӕй дидинӕг ӕфтауы мӕ зӕрдӕ. Дзур. Дзур, Аминӕт! Уадз мӕ дун-дуне хъуса, уадз мӕргътӕй тъӕллангӕй зарой, уадз улӕнтӕй фӕлгъауой, Аминӕт! Фыццаг ӕхсӕвты мӕ хуыссӕг нӕ ахста. Дӕ сомы дарддӕр куы аивай. Фӕлӕ мӕ ды хъахъхъӕдтай чысыл сабийау. Мӕ зынаргъ, мӕ ахсджиаг. Арвӕй зӕххы хсӕн цыдӕриддӕр нӕлгоймӕгтӕ ис, се ппӕтӕй сыгъдӕгдӕр, се ппӕтӕй рӕсугъддӕр дӕ уарзондзинад. Ӕмӕ мӕ уыцы уарзондзинадӕй нӕ хай цӕмӕн кӕныс, Хасана? Аминӕт, кӕд исчи у амондджын абон уӕд уый ӕз дӕн ӕмӕ дӕ уӕддӕр курын, Аминӕт, баззай ам! Нӕй мын ам баззайӕн, нӕ, Хасана! Нырма мӕ номыл дӕ чындздзон уӕддӕр куы нӕма бакодтай. Дӕ нывонд ӕрбауа, Аминӕт, Хӕсанӕ. Цардивгъуыдтонӕй уӕлдай нӕу, нӕ йын бауромӕн ӕртхъирӕнтӕй. Хӕцӕнгарзӕй ацӕут! Бафсӕдут кӕрӕдзи хуртӕй, ӕрмӕст мыггаджы бындар уӕ. Бындар! Кади! Мӕ бындар. Кади! Кади! Цы кӕныс, Кадийы хур? Кади, хормагӕй мӕ уд Стонг дӕн. Хӕринӕгтӕ хӕрӕг куы нал ис. Дзаджджынтӕ уарзаг мын дӕ мӕ ныр иуылдӕр дӕуӕн баззадысты. Ныр ын ӕй куыд схъӕр кӕнон, цы хуызы йын ӕй зӕгъон? Кади. Сбад-ма, бахӕр. Кади Аминӕтмӕ Хасан дӕр ахордтой. Уыдон ахордтой. Фӕнды дӕ фондз боны фаг дӕр сом ссӕнддзӕн. Ай, ныууадз сӕ, састис. Кӕд и Чермен дӕм цӕмӕ сфӕрдтат? Ӕдзух та мӕ уымӕй фӕрсыс. Иу хатт ма мын ӕй зӕгъ, мӕ дӕ никуал бафӕрсдзӕн. Исты ӕнхъӕл дын дысты, ӕвӕццӕгӕн. Ома мӕ лӕг рауайдзӕн, зӕгъгӕ, нӕ? О, фӕлӕ мӕ цӕмӕн фӕрсыс? Кади, фӕнды дӕ, цӕмӕй, цӕмӕй мӕнӕ дӕ лӕг рауайа? О, о, фӕлӕ уал банхъӕлмӕ кӕс дӕ радмӕ. Кӕдмӕ, кӕдмӕ, Кади? Уымӕй цы зӕгъинаг дӕ, мӕ хӕдзар? Мӕ хӕдзар дӕ хӕдзар, цыма дӕрдтыл цы дзурын, ӕз дӕр цӕуын хӕст. Цы? Уӕдӕ иу хатт сфӕраз. Нырма, нырма дӕ хомыс дӕ былтыл куы нӕма бахус. Кӕд-иу мӕм дзӕбӕхдӕр бакӕсгӕ мыл дыууӕ азмӕ рихи дӕр нӕ разаид. Демӕ уӕд ацӕудзынӕ. Ма уӕд кӕд кӕимӕ хӕцдзынӕ, мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕс. Цыппар! Цыппар уал дзы ис мӕ хӕдзарӕй! Скади, исчи нӕ хъусы мӕ худинаг кӕнӕм, авдгай фарӕстгай цы хӕдзӕрттӕй аци ахӕмтӕ дӕр ис. Эх, Чермен, уӕлдау дӕм уӕд хуыздӕр. Тобӕ. Нырма куы ницыма рацард, уӕд ӕм куыд бӕллыс? Кади, ӕз никуы амӕлдзынӕн. Никуы. Хӕст мӕ хур акӕнай, хъазт ма хо. Бирӕты къонатӕ байхалдзӕн. Мӕлгӕ тӕппуд кӕны. Хъӕбатыртӕ нӕ мӕлынц кӕд. Нӕмыг уыдӕттӕ не взары мӕ хъӕбул. Фӕлӕ иугӕр кӕм сфӕнд кодта, йӕ зӕрдӕ кӕм Кади, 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 ӕз зыдтон дӕу фӕтчы гузи лӕппу нӕ хъӕуы, Кади! Ӕз афтӕ загътон. Уый та циу? Кади, кӕс-ма, цас фӕсивӕд фӕцӕуы. Афтӕ та! Афтӕ та, Кади рӕстӕг нал! Кади! Фӕлӕуу, ӕмӕ сугтӕ та! Кади рӕстӕг нал и! Фӕлӕуу! Фӕлӕуу! Ӕз дын, ӕз дын ныртӕккӕ цы ракӕнын фӕндаг фӕлӕуу. Кади, абон райсомы кӕй скодтай, Хасанӕн дзы куы скуывтай. Фӕлӕуу! Фӕлӕуу! Ӕз дын хъарм цъындатӕ фенын. Сӕрдыгон хъарм цъындайӕ цы кӕнын, Кади? Фӕлӕуу! Ногдых куы куы ис, бирӕ куы уарзтай, фӕлӕуу! Фӕлӕуу! Кади, рахӕсс ма йӕ! Мӕ не ппӕтӕн дӕр дӕхи къухӕй фӕндараст! Кӕуыл кӕнон мӕ дуӕрттӕ? Цавӕр хӕзна ма баззад мӕ хӕдзары? Хъусыс? Хъусыс? ма бауадз тӕхджыты скъоламӕ. Исты йыл куы рцӕуа, уӕд мыггаджы раз азымджын ӕз уыдзынӕн. Афтӕ ма багъӕл. Ӕмӕ цы тугкалӕн хӕсты уӕлдай къухтӕ, уӕлдай хъӕбатыр уа, уый мӕ нӕ фӕнды. Мӕ бӕлццӕтты мӕ хӕдзарӕй ӕнӕцӕссыгӕй афӕндараст кодтон. Бамбӕрстон дӕ, Кади, ӕмӕ бацархайдзынӕн, цӕмӕй Аминӕ тӕхджыты скъоламӕ ма бахауа еууыл. Бузныг. Бузныг. Дӕ мад дӕ хуртӕй бафсӕдӕд, мӕ Бахатыр кӕн. Кӕд исӕн дӕ фӕхъхъау, бахатыр кӕн. Ныффӕстиат дӕ кодтон, бахатыр кӕн. Асайыл арвистон, исчи аирвӕза. Ох. Аминӕт мӕ кодта! Айда-ха, дӕ дзыккутӕ та цы фесты дӕ дзыккутӕ? И? Аминӕт, куатӕй куыд дзӕбӕх фидауыс. Куыннӕ мӕ мбарыс, Кади? Дзурын ма мӕ бауадз, Кади хур. Мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд. Сӕумӕрайсом-иу нӕ цӕхӕрадоны мӕ куатӕмӕ дыргътӕ куы рауыгътон, уӕд-иу мӕ хъӕбултӕ мӕ алыварс ӕрӕмбырд сты. Сӕ гыццыл къухтӕ-иу мыл айтыгътой, иугай-дыгай-иу мӕ фӕчче фӕткъуытӕ скъӕфтой. Чи уӕ масты хӕмц ныккодта, кӕу та-иу худӕг бахӕцыд. Чи та-иу йӕ гыццыл гуггӕй асӕрфта ӕмӕ-иу ӕй мӕнмӕ бадардта. Ӕнӕфыдӕй, ӕвадатӕй сӕ хъомыл кодтон. Фӕлӕ цымӕ мӕнӕй амондджындӕр зӕххыл исчи уыди? Хъӕбултӕ дын уыдысты кад, дӕ амонд, дӕ цин. Алы сылгоймагӕн дӕр, алы сылгоймагӕн дӕр йӕ амонд йӕ цот сты, йӕ цот, йӕ амонд, йе стырдӕр цин. Нӕма зоныс хъӕбулад, уымӕй диссагдӕр, уымӕй стырдӕр амонд нӕй зӕххыл. Хъусыс, хъусыс, Кади? Мӕ зӕрдӕ ратондзӕн, хъусыс? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ хурты хурзӕрин уӕларвӕй ӕрмӕстдӕр уымӕн ӕркӕсы, цӕмӕй мад йӕ хъӕбулы куыд рӕвдауы бакӕса. Рухс мӕй йӕ цалхыдзаг ӕрмӕстдӕр уымӕн ыстулы, цӕмӕй ӕхсӕвы срухс кӕна мад ӕмӕ йӕ хъӕбулы авдӕн. Дун-дуне Мадмӕ хъӕбулы уарзондзинад лӕууы, нӕма зоныс хъӕбула. Уымӕй диссагдӕр, уымӕй диссагдӕр амонд ныттаудзы цин. Мамедов! Дӕхи ӕнӕхай кӕныс. Сологуб! Столпник! Ложкин! Идарова! Идарова! Сылгоймӕгтӕ там цы ми кӕнынц? Сылгоймӕгтӕ нӕ, фӕлӕ мадмӕ чындз. Цӕуыл худут, уӕхи ныззыхъхъыр кодтат? Мӕнӕ ма афтӕ ралӕуут. Ӕмӕ чындзӕн бынат раттут, афтӕ ма Афтӕ. Ницуал дын ӕмбарын кӕд и, уӕд уыдис ӕмӕ мӕ мӕ хъуырмӕ скодтай Аминӕты тӕхджыты скъоламӕ ма бауадз, зӕгъгӕ. Ныр бавдӕлдтӕ ме дӕхӕдӕг се хсӕн ӕрлӕууын кодтай. Куыд ӕмбаргӕ уый? Ӕмӕ Мӕнӕ ӕз дзӕбӕх фӕсивӕдмӕ куы акастӕн, ӕмӕ дзы мыггагӕй куы никӕй ауыдтон, уӕд мӕм хардзау ӕркасти, хардзау. Ма тыхсут, Аминӕт дӕр уӕ нӕ фӕфыдӕнхъӕл кӕндзӕн. Ныфсӕй куы нӕ уаид ныфс, уӕд Фидараты номӕй не рлӕууид, афтӕ нӕу? Афтӕ у. Раст слӕуут галиуырдӕм! Размӕ! Фидар лӕу, чындз! Дӕхи-иу хъахъхъӕн! Фӕрнӕй дзы тӕхут, мӕ хъӕбултӕ. Фӕрнӕй. Цӕй ӕз дӕр цӕуон. Ӕндӕр ма мын цы баззад. Бар радта цӕуынмӕ, Кади? Ацу, мӕ къона, ацу. Ӕсугъта дӕ хуыссӕн дӕ хурмӕ калыс, Кади. Кади дӕ фӕхъхъау фӕуа. Хуры тынтӕ сӕ уазал нӕ уадзынц. Раст цыма мӕ хъӕбулты буар хъарм сӕ мидӕг ис. Ӕмӕ ӕхсӕвы сыл мӕ къух куы ахӕссын, сӕ уазал зӕрдӕ ныццӕуы. Цалдхӕй кадиа бацӕрыс, афтӕ фехъуыстон хӕдтӕхджыты скъоладзаутӕ къамандирӕй сӕвӕрдтой. Къамандирӕй цӕмӕн къамандирӕй? Инӕларӕй. Уым, дам, сӕ къуымтӕ хастай, къуымты, и? Куыннӕ ма, куыннӕ! Ӕнӕ хӕдтӕхӕгӕй уӕлӕрвтӕм тахтысты. Уым, дам, йӕ хӕдтӕхӕгыл уӕларвмӕ фехстой, и? Хуыцаумӕ. Куыннӕ ма, суанг ма уазӕгуаты дӕр уыдтӕн. Кӕмӕ? Хуыцаумӕ. Ӕмӕ дзы исты хорздзинад цӕуылнӕ ракуырдтай? Куыннӕ стӕй, ӕнӕ чъири нӕ кусӕрттагӕй не ном дӕр ма зӕгъ. Кӕс нӕ, афтӕмӕй дын низ уӕздан загъта. Куыннӕ ма, куыннӕ ма, расмӕ дам дӕ ног джипп рауадз. Уый мӕн у. Нӕ зӕгъын хъӕуы, нӕ зӕгъын хъӕуы. Естӕ йӕ ракъахӕгау кодтон. Зӕгъын, цӕй хорз, кӕд мӕ зӕгъын уадзыс ног джиппы, уӕд мын нӕ лӕджы дӕр райгас кӕн. Уӕдӕ куыд, науӕд мыл усгуртӕ сарӕх уыдзӕнис ӕмӕ мӕ фырттӕй худинаг у. Дӕ хъазӕн ныхас никуы ныууадздзынӕ, Кади. Омӕ уӕдӕ хъазгӕ куы нӕ кӕнӕм, уӕд. Мыдыбындзытӕ мыдмӕ куыд ӕмбырд кӕной, афтӕ та дӕм ӕрӕмбырд стӕм, Кади. Бузныг, стыр бузныг. Мӕ кӕрты иунӕгӕй куы аззаин, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цъӕх бирӕгъау нынниуин. Кӕрӕдзи ныфсӕй нӕ цуды. Афтӕ. Чызджытӕ, чызджытӕ, уыцы быдыртӕ ӕнӕфснайдӕй зайдзысты. Февналӕг сӕм и. Зын у, мӕхӕдӕг дӕр ӕй ӕмбарын. Ай, мӕ цӕнгтӕн дзыг кӕнынц алы хсӕв сӕ тӕфдоны вӕрын, фӕлӕ мӕнӕ Ханшаты загъдау кӕрӕдзи ныфсӕй ӕнизтӕ дӕр фӕлидздзысты. Хортӕ ныфснайдӕй нӕ баззайдзысты. Нӕ фӕсивӕд дӕр ӕгас хӕдзар афтӕ куы ссариккой, мах уыдон куыд бафснайдзыстӕм. Иу гага дӕр дзы быдыры нӕ баззайдзӕни, Кади. Бузныг. Бузныг, стыр бузныг, сымахӕй мӕ ныфс ис. Сымахӕй мӕ ныфс ис. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕ худы. Уый куыд у, цалынмӕ сир цӕттӕ кӕны, сир, уӕдмӕ ма фӕндыр радавут ӕмӕ дзы уӕхи иу чысыл аирхӕфсут, гормӕттӕ. Йӕ цӕстмӕ кафой кади фӕсивӕд нал ис. Афтӕ сын хъӕуы, афтӕ. Бӕласчъилтӕ-иу кодтой. Мӕ лӕппуты уындӕй-иу арвы къуырӕтты ныгъуылдысты. Ныббар мын кӕн. Абон куы нал у 12 азы, куырдуаты уӕд бабуй. Ауӕй уал кӕн дӕ бирӕ фосӕй, бафид Ӕвӕдза, хъӕубынмӕ лӕппуйы куы ферттивид, уӕд йемӕ кафиккам ӕмӕ кафиккам. Цалынмӕ нӕ ахауид, уӕдмӕ. Акӕсут-ма. Мӕ хъӕуккаг мӕ хӕдзармӕ хургӕ нӕ фӕкӕны. Хӕдзары худ нӕ нӕ худ лӕппу. Асӕгави. Салам бирод мӕ хурчи. Фӕуа хъӕумӕ цӕуын, уӕ ныхас, уӕ рухсмӕ рбайстон мӕхи. Лӕгтӕ мӕ лӕгты хуыздӕртӕ хӕсты быдыры сыгъдауӕй ма баззадтӕ, дам. Ӕмӕ сӕ кӕд исты дезертир уӕдта? Цытӕ дзурыс? Госпиталӕй рацыдтӕн. Мӕ къух ракъӕдз кӕнын дӕр мӕ бон куы нӕма у. Фыццаг хӕстон лӕппу нӕ хъӕуы фыццаг къахдзӕф ӕрбакодта. Йӕ къах Бузныг, бузныг. Ӕцӕгӕй дӕр ма ӕрфӕндыр ма кӕн. Ӕрфӕндыр ма кӕн! Мӕнӕ ма ацы чызг чызджытӕн удыбӕстӕ скӕн. Акаф, акаф ма семӕ. Акаф, акаф, Бавналдзыстут фӕлмӕнӕй. Чи фӕцӕф? Цас ис хӕсты быдыры цӕфтӕ? Эх, ӕвӕдза, ӕрцӕудзӕн ахӕм рӕстӕг. Ӕрлӕудзысты-иу хӕдзары цур, сисдзысты-иу сӕ худтӕ ӕмӕ-иу ӕркувдзысты, зӕгъдзысты-иу, а хӕдзарӕй ацыдис хӕстон. Мӕ хос нӕу лӕппу кӕй нӕ фӕдӕн. Мӕн дӕр тынг фӕнды, цӕмӕй искӕд бон мӕ хӕдзары раз исчи рлӕууа ӕмӕ сиса йӕ худ. Уӕд ӕй бӕгъӕмсарӕй цӕуын бахъӕудзӕн. Ахъӕуы ахӕм хӕдзармӕ бӕлццон кӕмӕй ацыд. Ӕз дӕр уымӕн цӕуын абон, цӕмӕй уыцы бӕгъӕмсар йӕ худ мӕ хӕдзары размӕ ӕркӕна. Уый ӕнхъӕл чи уыди? Ӕртӕ мӕйы дӕргъы. Йӕхи фӕрадав-бадав кодта, зӕгъынмӕ хъавут. Нӕ ахуыр кодтон, куыд баххуыс кӕнон хӕстонӕн, куыд аивдӕр мӕ йын тагъддӕр бабӕттон йӕ цӕфтӕ. Бӕргӕ мӕ фӕндыд, лӕппу куы фестадаин, куы фӕкафыдаин, куы фӕзарыдаин, нӕ рауад. Ныххатыр мын кӕнут. Елмысхан, фӕндараст фӕуы, фӕндараст. Ис кӕны, ӕз мӕхӕдӕг ӕхсӕвы кафдзынӕн дӕ чындзы. Мӕнӕ кадимӕ фыстӕг Таймуразы быдырон пост. Бакӕс ма йӕ хъӕрӕй, бакӕс ӕй зӕгъын, фыстӕг куы рцӕуӕд, ӕгас хъӕубӕсты номыл вӕййы, бакӕс ӕй. Нӕ йӕ бакастӕн, цалынмӕ зӕрондӕй ногӕй не скабати, уӕдмӕ нӕ ба... Ӕмӕ нӕ уӕд цӕмӕй Таймуразы быдырон Ӕрфӕндыр ма кӕн. Мӕ хӕдзарӕй хъазты фӕндыры хъӕр кӕдӕй мӕ нал айхъуысти. Ӕмӕ? Цӕф у? Нӕ. Нал загъта. Чермен! Чермен, Хъусут, ма цы ма схъӕр кӕнут, мӕ кӕстӕрӕн, ма цы ма схъӕр кӕнут, мӕ кӕстӕрӕн. Кади! О, мӕнӕ ма Чермен цы хуызӕн лӕг сси, мӕнӕ алы боны гас цӕуай нӕ бӕлццон. Нӕ хӕстон хайаудзимӕ зӕн Кади куы абӕрӕг кӕнин. Ай нӕ хъӕубӕстӕ иууылдӕр ӕм куы сты. Чермен. Кади! Кади, исты рцыд? Цӕуыл ӕнкъард стут? Цы хъуамӕ рцӕуа? Цы хъуамӕ рцӕуа? Афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы фӕзындтӕ мӕ хъӕбулмӕ иуылдӕр цавддурау фестадысты. Кади, ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ та ӕндӕроны цыдӕр хай ӕрцӕттӕ кодтай. Ӕри-ма йӕ, Кади, ацы хатт уӕлдай ӕхсызгондӕр уыдзӕн. Нана, мӕ хъӕбул, ам цы хайвӕрд ис, уый сӕрмагондӕй мӕн у. Ӕндӕр, ӕндӕр агормӕдтӕ, уый куыд у, куыд и, афтӕ куы загъта, тӕхуды, лӕппуйы худ куы ферттивид, мӕнӕ уын лӕппу! Фӕндыр! Фӕндыр! Ай, гормӕттӕ, кӕд ахӕм ӕнӕныфс стут, уӕд мӕхӕдӕг кафын мӕ хъӕбулимӕ. Кӕд исты кодтай? Нӕ, нӕ, ницы, ницы, мӕ хъӕбул. Ӕнӕмдзӕгъдӕй кафгӕ кӕм федтай? Ӕмдзӕгъд, ӕмдзӕгъд цӕуылнӕ кӕнут? Акаф, хъӕбул, се ппӕтимӕ дӕр. Кади, кади дӕ курын. Акаф се ппӕтимӕ дӕр. Мӕнӕ чызджытимӕ. Акаф, акаф. Фӕндыр. Хъӕрдӕрӕй. Кади рӕстӕг фӕци? Фӕцис, фӕцис, мӕ хъӕбул, фӕцис. Кӕмӕндӕр та чи зоны, фӕцис. Кади! Кади! Цӕугӕ! Цӕугӕ ма лӕууыс! Ацу! Хъусыс нӕмгуыты гыбар-гыбурмӕ? Ногбонӕн сын иуӕмӕй хуыздӕр лӕвар нӕ хъӕуы, нӕ? Ногбон та ныр цалӕм хатт. Цыма кӕм сымбӕлдысты ацы ногбонтӕ мӕ хъӕбултӕ. Только пули свистят по степи, Только ветер гудит в проводах, Тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь. И гудутся кроватки тайком, Ты слезу стираешь. Аминӕт! Аминӕт! Хӕсанӕ! Уый ды дӕ? Ӕз. Ма мӕ сай науӕд сӕрра уыдзынӕн фырцинӕй. Сӕрра уый ӕз дӕн, Аминӕт. Аминӕт! Хӕдзаронтӕ, хӕдзаронтӕ, фӕцӕуын сом дард бӕлццӕттӕ ногбон ӕхсӕвы. Мӕсыгмӕ сӕ бакӕнут. Ӕддӕмӕ ма сӕм ракӕсут, хӕдзаронтӕ, хӕдзаронтӕ! Уӕлӕгуд саг куыд амара, хъӕуваг куывдон куыд ӕрцӕуа, уӕ басылы къух мӕн куыд фӕуа, хӕдзаронтӕ, хӕдзаронтӕ! Дӕ къухмӕ дын куы февналин, куы зӕгъин, эй, чызгай, йӕ царды йас дӕу чи уарзы, ой, мӕ хуры хай, Аминӕт! Хасан! Аминӕт! Хӕсанӕ! Фӕртты дам Хӕсанӕ, Солӕманы сахъгуырд, йӕ мады фыд райста, Мулдарты тугдзидар. Уалынмӕ Хӕсанӕ уӕрдонмӕ ӕрхуыссыд, йӕ хъысмӕт бабаста. Георгий! Авӕр мын мӕлӕты размӕ дон. Алихан! Тулдз бӕласау афӕлдӕхт дӕ фырт. Мӕ гыццыл Чермен! Мӕлгӕ тӕппуд кӕны, хъӕбатыртӕ нӕ мӕлынц. Зӕхх ныррызти ноджы, ӕмӕ нӕ фӕсте ранчытӕ рӕгъӕуттау ӕмызмӕлд систой. Стыр уырысӕн йе фсад гӕрзифтонгӕй ӕнӕнымӕцӕй нызмӕлыдис, ныссӕй кодта фыдгулыл ӕмӕ фыццаг бӕстӕй сыстад хӕст, фӕстӕмӕ йӕ ныххуыссын кодта ууыл. хъӕбул не ныр. Нана, мӕ къона, афтӕ нӕ фӕччи. Бабӕттын цы хъӕуы. Ахӕссут ӕй. Царды ивылдтонӕй уӕлдай нӕу. Нӕй йын бауромӕн ӕртхъирӕнтӕй, хӕцӕнгарзӕй. Нӕ хъӕуы хӕсты фӕстӕ фыццаг авдӕнбӕттӕн кӕны. Сӕдӕйы фыццаг нӕ фӕлӕ. Йӕм чи схъомыл, уыдонӕй дӕлдӕр макуы рлӕууӕд нӕ кӕстӕртӕ, нӕ ноггуырдтӕ. Ахӕссут ӕй ӕнӕр. Ира мӕ къона, хӕрзцу мамӕ. Дӕ хъӕбул, дӕ хъӕбул дӕхи фӕндиаг байрӕзӕд мӕ къона. Ацӕут, ацӕут, ӕз дӕр уӕ феййафын. Ацӕут. Хъару, йе гъдауӕй. Хъӕбулы хорзӕй хайджын ут хорз адӕм. Уыдонмӕ хъӕбултӕ нӕ уыдысты, нӕ. Уыдон адӕмы хъӕбултӕ уыдысты. Дунейы фарн уыйбӕрц амонд саккаг кӕнӕд, цӕмӕй нӕ хъӕбултӕ, нӕ хъӕбулты хъӕбултӕ ахӕм зындзинӕдтӕ макуал бавзарой.